Bida pre? Wala? Pangit? Ako, pangit. Wala na? Pangit? Suzuki? Suzuki. Ayaw mo na yan? 200 lang oh. 200 baga, 1.4, 1.2, 1.4, 1.5. Ayaw ko. Ay. Ito, Carlos, ito. 700. Ha? Late naman. Saan? Ah, pagi? Para pagi ba pagi? Ano yan pagi? Pagi nga? Pagi? Talabawan eh. 야, 너 믿고 있어. Wala. Tuna. Hintay nila. Tuna malaki. Asutso pa yan? Asutso. Ha? Asutso. Picture lang natin. Tuna. Ilang kilo? Puti? Wala. Oo nga. 15 to 20 kilos. Ha?